Weet je nog nooit weg. Allee, blij hines. Ja, toch? Boukje zit echt te sjen van wat ben ik? Yveske en Belle ben gewoon hartstikke groot, hè? Ja. Hey jongens. Hey Belle. Blomke. Hey. Oh, there's another one coming. Hey, Blomke. Hi. Hey, Boukje. Oh no. Oh. You have to go. I'm here with Yveske. Scratching each other. Belle en Blomke. En Yveske. Hey Blomke. Belle. En Yveske. Oh. Hey. Hallo. Belle. Coralle. Yveske. Hey jongen. Belt was wel een beetje grutter. Hey. Komt hij weer om? Hey Boukje. Last week Renske did a clip Sally. So I'm very happy. Yeah, I clipped you too. But I want to go inside
because every morning I bring them in and give them pellets. Come on. Kom. Goed zo, braaf. Kom maar. Hop, hop, hop. Kom. First you can go here. Hey, Sally. Blomke. Goed zo, braaf jongens. Hey, Boukje. Where's your mom? Kom maar. Boukje? There she is. That's Yveske. You can go here first. Hello? Kom! Kom maar! Rijsie. Goed zo, Rijntje. Doe maar. Hey jongen. Doe maar. Goed zo. Hey Duits. En Belja. Kom maar jongens. Rijsie. Korallen. Bellen. Sally. Yveske. Rijntje. Blomke. Boukje. En Vera. Kom Yveske.